Mae Gwobr, y Dr Emrys Evans, yn un arall o wobrau pwysig iawn y sioe. Ac eleni, mae'n cael ei rhoi i rywun sy'n dangos sgiliau stocmon efo'r nod o arddangos a dangos da byw. Dyna sydd ar y dystysgrif yma. Hefyd ar y dystysgrif, mae enw Cai Edwards Clwyd. Llongyfarchiadau calonog i ti Cai. Diolch yn fawr iawn. Mae hon yn dipyn o anrhydedd, dwi'n siŵr, dydy? Mae'n andros anrhydedd. Diolch rili di sy'n cyfewn. Achos mae'n wobr i ddyfodol yn hamaethyddiaeth ni mewn ffordd, dydy? Mae i bobl sydd yn iau na 37 dyna'r manylion. Ie. Na, mae'n braf cael o. Mae'n hwb mawr i dal ymlaen i sticio iddi, dal i ddangos, dal i cefnogi'r sioe yma. Wel, da ni wedi dyweld i a'r teulu yn arddangos yn y sioe yma, do yn y ffair ea hefyd dros y blynyddoedd. Ond be oedd y broses efo beirniadu'r gystadleuaeth yma ta? Ond rhywbeth o'n i roed i cael blaen, o'n i'n gorfod sgwennu rwyd dreithawd bach am be dwi'n neud adre efo'r gwartheg a sut dyn ni'n paratoi a jyst bach o hanes be dyn ni'n neud efo'r gwartheg. A gyda chi ymweliad hefyd efo'r ffarm? Do, ath Martin Sybil a Meirig James, y ddau beirniad. Athyn nhw draw a gweld be o'n mynd mlaen. Ac oedd y ddau yn deud pa mor drawiadol oedd o'r olygfa pan eithon nhw gyrraedd, felly dda ti wedi paratoi'n drylwyr ar eu cyfer nhw'n amlwg? O'n i wedi paratoi fel os o'n i'n barod i fynd i sioe, felly dangos sut dwi'n mynd o gwmpas bethau. Oedd yn braf clywed y sylwadau gen nhw. Da chi'n arddangos fori? Den, bori. Felly fi ddim yn wasgod a thei fori, lle? Na, Colt Wen fori. Colt Wen fori. Wel, mae hwn yn ddwrnod mawr i'r teulu hefyd, yn dydi? Yndi. O dad yma, Gwyn, taid hefyd, Trebor a Magres. Rwy'r tystysgrif i ti fanna, i ti gael edrych ar ei ôl o. Mi'n cael tarfu arnoch chi, fel Gwyn. Sut wyt ti? Dwi'n reit da, sut wyt ti? Dwi'n dda, iawn, dech ti? O'r mab di gwneud y dda. Arbennig do. Arbennig do. Be mae hon yn ei olygu chi fel teulu, achos da ni'n gwybod am y gefnogaeth ych chi fel teulu wedi rhoi i'r sioe a'r ffair ea dros y blynyddoedd? Mae o'n y gwaed a dweud y gwir, mae rhywbeth da ni wedi gwneud ers pen oedden ni'n blant ifinc a mwy neu lai wedi rhoi yr awena drosodd i Cai yn yr arddangos yn y ring, dyma Dion adre, rhwng y ddau onyn nhw, maen nhw'n dallt i gilydd i'r dim. Mae hon yn stori wych yn dydi o ran y tad i'r mab, a'r tad i'r mab wedyn yn der Trebor a Magret. Sut ydych chi? Sut wyt ti? Dwi'n champion, diolch yn fawr. Mae'n neis i'ch gweld chi'ch dau. A chitha wedi bod yn llywydd. Wel ian de. Y do, pan oedd Sir Clwyd yn Sir Nawdd tro dwytha? Ie. 2008. 2008. Ti dyma Cai? Mae Cai ma di cael dipyn o'n rydedd heddiw yma. Mae'r ein Cai di gwneud. Mae di gwneud job dda ni chwarae teg o. Yndi, mae'n glod iddo fo, de. A mae'n glod i ni fel teulu hefyd bod o di gwneud mor dda, de. Chwarae teg ti Cai. Diolch taid. Be di'r wers fwyaf ti wedi dysgu gan taid? Y cwestiwn dad. Neu gyn dad os lici di? Dwi wedi dysgu pob beth gen y ddau a gerfil dros y blynyddoedd. Mae rwy'n yn picio'r pethau lleia fyny a mae'n neud y gwahaniaeth mwyaf yn y diwedd. Ardderchog. Mae'n gwys di gael hwn, ond jyst un rhan o'r tîm dwi. Wel, mae heddiw'n ddwrnod mawr i chi fel teulu. Llongyfarchiadau calon. Diolch am adael i mi darfu ar y dathliad teuluodd yn y gornel yma. Cai, llongyfarchiadau mawr i ti. Diolch yn fawr iawn. A pob hwyl fori fi dy? Fysa honno yn goron. Da ni wedi bod yma ers dros 20 mlynedd. Da ni wedi cael yr Gwobr 9 gwaith a da ni rioed wedi cael yr bencampwriaeth. Ond mae rhyw ddwrnod wrach y daw o. Wel, ella mae hon di'r sioe, Gwyn. Dos wbod. Dos wbod. Pob lwc i chi. Ie. Diolch yn fawr. Da iawn. Da iawn. Diolch i chi boes. Diolch yn fawr.